Tokoyachaka amayia koruga iga ase orogongo rwa Gusii nigo ngokumanya buna magega y'omo MCA korwa ase ewodi ya Bugeka Richmond Manani kobeka omoswada ase ebunge y'ecounty ya Kisii igoro y'okomorusia abisi omoteneneri ase ensemeri ya administration Doctor Alfred Ndemo asikirie buna nigo abeire kagotumeka bobe abisi yaye. Nonya nabo nigo aba MCA emerongo ene na batato babete bagoaka ekura y'okogenderera komotigaria abisi, ase korende aba MCA 22 babete bagoaka ekura ase okomorusia abisi. Nigo okong'usanana kwabete gokoenekigwa gati y'aba MCA abwo bagosiira eng'ana eyio na baria batari koyesiira, Ase korende obotoereru bwabete bokoirana naboigo kogayana eng'ana eyio. Koreng'ana nomokonyi bw'omonogeri ase ebunge ye county ya Kisii Jacob Bagaka nigo abete gakoenekia bene buna nigo Doctor Alfred Ndemo arabe gakogenderera gotigara abisi yaye naboigo goikerania obokoreri bwaye. Person who is the minister that is for public participation Dr. Ndemo is also my good friend but but when it comes honorable speaker when it comes the rule of law it cuts across whether you are my brother whether you are my mother I don't care. Honorable members, on the question of the removal from office of the County Executive Committee member, CECM, Public Service, County Administration, Public Participation, and Office of the Governor, Dr. Alfred Ndemo Ongera, the votes are as follows. Yes, 24, no, 43, abstain, 1, spoiled, 1. Honorable members, Section 40, Section 6 of the County Government Act states that if a resolution under subsection 5B is supported, uh, that the members in the assembly, the Speaker of the County Assembly shall promptly deliver the resolution to the Governor, and the Governor shall dismiss the County Executive Committee member. I need to read it. Honorable members, Section 40, Subsection 6 of the County Government Act states that if a resolution and Section 5, 6 is supported by majority of the members of the County Assembly, the Speaker of the County Assembly shall promptly deliver the resolution to the Governor, and the Governor shall dismiss the County Executive Committee member. Honorable members, having not obtained a majority vote of the members of the County Assembly of Kisii on the, impeach- on the removal from office of the County Executive Committee member CECM, Public Service, County Administration, Public Participation, and Office of the Governor, Dr. Alfred Ndemo Ongera stands not removed from office.